مر يوم، مر شهر، مر دهري، وسط لهو واتكال ضاع عمري. كان بالي لا يبالي كيف أمري، كان عقلي في ضلال ظل يجري. مر يوم، مر شهر، مر دهري، وسط لهو واتكال ضاع عمري. كان بالي لا يبالي كيف أمري، كان عقلي في ضلال ظل يجري. إنما قد جاء شهر فيه صوم، فيه خير، فيه عفو، فيه عتق، فرصة فيه لعمري. إنما قد جاء شهر فيه صوم، فيه خير، فيه عفو، فيه عتق، فرصة فيه لعمري. فرصة ألقى كتابا ذاق هجري، فيه ألقى نور دنياي وقبري. قد عزمت الآن أن أرويك صدري، أقرأ القرآن في ليلي وفجري. إنما قد جاء شهر فيه صوم، فيه خير، فيه عفو، فيه عتق، فرصة فيه لعمري. إنما قد جاء شهر فيه صوم، فيه خير، فيه عفو، فيه عتق، فرصة فيه لعمري. وسط ليل ذو سكون فاض نهري، بدموع من فؤاد مل جوري. قمت أدعو في صلاتي ظلم قهري، واثق بالعفو يا ربي وأدري، واثق بالعفو يا ربي وأدري، واثق بالعفو يا ربي وأدري. Бусалба мел волча сага дега боча хьамсара бола мархий бутт хьакхаьчаб. Сенах латт из? Мел дийцача а, дийца ца валлал дӀаьха а, ма доккха а да цу хаттара жоп. ЦӀенолах, безамах, гӀозваларах дог диззача ирзагӀа латт. АллахӀа дунен мел латта хам баь ваг воаца къахетам вайх беш босса баь бутт. Вай дегаш сомадаларга, шоаш долчул дикагӀа хиларга сатувсаш бола бутт. АллахӀа 12 бетта юкъе белгалбаьккха къоастабаь бутт. Цу Дала вайх къахетам беш санна, къахетаме хила деза вай а вӀаший. Ма мархий бутт духхьал нах меца хила аьнна, хӀама ца дуаш, Ӏебболаш, хий ца молаш Ӏебболаш аьнна, из маӀан долаш дац из мархий бутт. Мархий бетто сагагахьа гӀулакхашта Ӏомадеш ба ер мархий бутт. Мотт цун лорабеш, цун дегӀа оамал тоаеш, гӀулакхашка из соввоаккхаш, цудухьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀ хьашт вац шоана, йоах, шо даа хӀама а, шо малара а юхакхийттад аьнна, АллахӀ хьашт вац шоана, оаш харц дешал а, во къамаьл дар а, из шо дуташ дийцаяхь. Цудухьа мархий бутт, цу кхоабаш бола мархий бутт, цу кхоабаш долча мархано мотт лорабе беза цу воча къамаьлах. ший гӀулакхаш тоаде деза цо, ший оамал нийсъе еза цо дикача хӀаман тӀа. ТӀаккха мара цунна йизза йолаш йоал хургьяц. Фуд согара мархий бетто дӀадехар яха хаттар латта деза вайх хӀаране дикача. АллахӀа селлара еза яйта ер ха духхьал хӀама ца юаш леларе дезалагӀа латташ яц. Къахетамца, камаьршалца, иманаца дувзаденна мел дола хӀама шийна чулоацаш ба ер бутт. Вас хиннараш шоайла дог хьоасташ хилар, эгӀазло юкъе енна эгӀа багӀараш, даьхача шерашка юкъе денна довнаш дола нах, зехал тарлуш дола хӀамаш укх езача хана Даьла духьа къинтӀера баьнна шоай иман совдаккхар АллахӀа доккхача беркатаца бекхам бе болча гӀулакхех да. Мархий бетта чу шийна, ший эгӀазло, ший сагаца эгӀазло йоалае, из эгӀазло хьулъяр а, наха гешт дар а, из эггара иман долча сага, Даьлах кхераргволча сага куц да из, наха къинтӀера воалаш хилар, гешт деш хилар а. Иман дола нах, إنما المؤمنون إخوة, иман дола нах вежарий да шо, йоах Дала, فأصلحوا بين أخويكم, шоай вежарашта юкъе маслахьат деш хила, йоах. ТӀаккха иштта гӀараш йолаш а дукха нах хул мархий бетта хьатӀабалалехьа хинна а, йолаш а, нахаца эгӀа багӀаш а. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة. Аз хьатӀаэц сайна, йоах, ялсмале юххе цӀа хургда аьнна, لمن ترك المراء ولو كان محقا. Мел бакъ вале а, къовсам бита волча сага, къовсам бита волча сага ялсмале юххе цӀа хургда аьнна, из сайна хьатӀаэц аз, йоах, цу сага хургда аьнна. Цудухьа деза да ялсмале ваха дагадоахаш хӀаравар. Из хургда яхаш Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьатӀаийца хилча, сихо е еза хӀаман, эгӀазло дӀаяккхар а, лоалахочунца яле эгӀазло, лоалахочунца тар а, цӀаккха а хӀама тоаденна, нийсденна, цхьатарра хьаэтта хӀама дутаргдац сага. Из цо дитача, ше бакъ вале а, ше из цо ӀотаӀача, из Дала лакхвоаккхаш мара из ӀотаӀаргвац. Цо хӀама гешт дича, Дала из сий деш мара цунна цо хӀама дутаргдац. Дала аьттув лолба иман долча наха маслахьате баха барт тоабе. Вайх хӀара бусалба сага ший дег чу Ӏочухьажача хул ший имане доккхал а, зӀамигал а. Из чӀоагӀдар сага ший кара да. Къаьстта вай кхувш боагӀа кегий нах укх езача хана шоай оамалаш тоаеш, сабар совдоаккхаш, наха новкъарле хургйолча гӀулакхех юхакхеташ хила беза. Даьла раьза воацача гӀулакхех ший юхь лораеш вола саг ший са кӀалхардаьккха саг лоархӀ. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Нагахьа санна цо ше дувцаш долаш дола харц дош дале а, харц къамаьл дале а, цо нагахьа санна из дувца ца дите, е цунца Ӏамал яр цо дувца ца дите, наха деш дола зе доах цу юкъе, наха новкъарле яр доах цу юкъе. Из дуташ воацаш вола саг, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, АллахӀ хьашт вац шоана цо ший даар дитаргахьа, цо ший молаш дола малар дитаргахьа АллахӀ хьашт вац шоана, йоах. Цхьаккха пайда бац шоана цунгахьа яхар да из цун мархага. Марха доаца доацаш нагахьа санна цо из леладой геттара кхераме да из, хӀана аьлча Дала еза йолаш йола ха, из ха еза яр да из, лерхӀам ца бар да из. Валлахь, марха деце а, Пайхамара ма аьннадий, صلى الله عليه وسلم, наха новкъарле еш, муза сага хьо леле а, е дий хьона наькъа тӀа дий хьона харца бакъа машен хехкаш хьо леле а, моллагӀа йолча хана чухь а, бусалба сага куц дувцача метте, من سلم المسلمون من لسانه ويده, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бусалба саг ва хьона, иман дола саг ва хьона, ший меттаца а, ший кулгашца а кхыча бусалба наха зе дӀа ца доалаш вар. Бусалба динага диллача сага эздел цун иманах латт. ДегӀо хьахьокхаш дола гӀулакхаш уйлашка хьежжа хул. Мархий бутт АллахӀа вайна цӀендала, бӀарчча чара даьча къиноех дехке даьнна тоадала дайта совгӀат да. Из кхетадеш, лорадеш вола саг дуккхача шийна дагадоацача диках кхевергва АллахӀа. Бусалба сага мархий бутт хьатӀабоагӀе а, кхыйола ха хьатӀайоагӀе а, ший дин тоадеш а, ший уйла, нигат тоаеш а, ший дий хьона дегӀацара Ӏоасал дӀайоаккхаш а, ший къиношта гешт дар дехаш а хила веза. Бакъда мархий бутт хьатӀа ма бийнгехьа хувцалуш, цул тӀехьагӀа мархий бутт дӀа ма баьллингехьа ший Ӏоасална тӀехьа дӀатӀаводаш вале, цох йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа Пайхамар минбара тӀа хьатӀаваьлар йоах. Минбара тӀа из хьатӀа ма ваьллинге, кхозза дий хьона: «Амин, амин, амин», — аьлар цо йоах. Из цо ма аьллинге асхьабаша хаьттаб: «Я РасулаллахӀ, кхозза амин ма аьларий Ӏа дий хьона? Сенна аьлар Ӏа из амин?» — аьнна аьлча, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар йоах: «Сога Жабраил малейк дессар, цо дий хьона аьлар сога: من أدرك رمضان فلم يغفر له فدخل النار فأبعده الله». Мархий бутт хьатӀабеча, Дала шийна гешт даь воацаш вола саг, укх мархий бетта чухь, мархий бетта чухь хувцавенна, доагӀавенна, дӀаэтта воацаш вола саг яхар да-кх из, Дала шийна гешт даь воацар, хӀана аьлча, хӀара марха мел доастача хана ма йоах кхыча хьадисага Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Дала жожагӀатен хьалхабут шоана нах, дуккха нах дий хьона хьалхабут шоана йоах жожагӀатен Дала. Цу тӀехьа укх бетта чухь дий хьона шийна гешт ца деш, укх бетта чура дӀаараваьнна волаш вола саг, فأبعده الله, Лакха волча Дала ший къахетамах гаьна воаккхалва из аьнна, аьлар йоах Джабраил малайкас. Амин аьнна ала аьнна аьлар йоах шийга. Аз амин аьнна аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха шоллагӀа дий хьона, ший даьна, наьнаца дий хьона дика хинна воацаш вола саг хьоахавича, из дий хьона Дала ший къахетамах гаьна воаккхалва аьнна аьлар. КхозлагӀа дий хьона, со хьоахавича сона тӀа салават дилла воацаш вола саг, из дий хьона иштта гаьна воаккхалва аьнна аьлар, кхозза амин аьлар аз йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из бутт дӀа ма баьллинге, ший хинна долаш долча хьала тӀа из хьатӀавоагӀаш вале, из белгало я укх бетта чухь из хувцавенна ца хилар, Дала цунна гешт даь ца хилар белгало я йоах из Ӏаламнаха. Цул совгӀа, укх бетта чухь дий хьона, наоборот, тоавала везаш ва из, хувцавенна дӀахо йолаш йолча хана чухь, хӀана аьлча бутт фу бутт ба аьнна аьлча, саг сабарга Ӏомавеш, моцал ловш а, хьогал ловш а, къинойх лоралуш а, сабарга Ӏомавеш бутт ба ер. Нагахьа санна из хувцавенна веце, из мархий бутт дӀабаьлча, ший хиннача хьала тӀа йоах из хьатӀавоагӀаш вале, из белгало я, эрсий меттала аьлча, показатель я из, из саг хувцавенна ца хилари, е цун хьал Дала дий хьона тоадаь ца хилари, из ше дий хьона Даьлах кхерарга совваьнна ца хилари. Вай даьхача шера хьежача, ер бутт хьатӀабарг бусалба наьха дукха дуагӀанца дувзаденна. Дийхача хӀаман жоп луш ба. Кхыча хана йоаца камаьршал шийна чулаьца ба. Къаьстта укх бетта дукхагӀа хьестал Ӏомад вай Даьлага. Ха сиха сайранга фу дича гӀоргьяр хьогӀ яха бахьанашца лехаш, укх воашка дессача иразе боахаш бола хам беш хила яхаш дувц дийшача наха. Нагахьа санна мархий бутт хьатӀабоагӀача хана из гӀадводаш вале, сенгахьа гӀадводаш ва из? Из гӀадводаш вац дий хьона вижа алар духьа гӀадводаш вац. Из гӀадваха везаш ва шийна Дала цу чухь хьаеш йола Ӏамал совъяккхара. Ма хулла дукхагӀа дий хьона цу мархий бетта чухь цо дикаш хьадара, шийна маьл язбара, ший иман чӀоагӀдара гӀадваха везаш ва из. Из мархий бутт хьатӀабеча, со дий хьона марха кхоабаш ва яхаш, вижа уллаш из вале, тӀаккха дий хьона из цунна бизза маьл луц цунах Дала, бизза маьл луц цунах. ХӀана аьлча шийна аьттув лехаш ва из. Цхьаькха цхьа хӀама да кагийча наха юкъе даьржа. Мархий бутт хьатӀа ма бенгехьа, ший марха дийхка-дийхка марха долаш вола саг, вижа или ах дийнахьа, бӀарчча дийнахьа или дий хьона, ший мукъа волча хана дий хьона, вагӀа дий хьона, игротеке вагӀаш хул. Е дий хьона, интернете дий хьона, играш ловш вагӀаш хул. То есть из мархий ха яхийта лерташ дий хьона, сиха мархий ха гӀоргьяцар хьо яхаш багӀаш хул, хала да сона яхаш. Из а дий хьона шайтӀан кӀийле яьннад из Ӏаламнаха. ХӀана аьлча цун маьл боабар духьа, цун Дала цунга кхоачашдеш долаш дола дика дий хьона дӀа ца кхоачашдар духьа. ХӀана аьлча мархий бутт фу бутт ба аьнна аьлча, Дала ялсмален наӀараш хьаийла, хьачудолда са ялсмален чухь аьнна, Дала дӀаоттаеш ха я ер. ЖожагӀатен наӀараш дӀа а къайла, са къахетам ба шоана тӀехьа, аьнна, жожагӀатен наӀараш дӀакъовлаш ха я ер. ТӀаккха из ха йоаеш волаш вола саг, зехьа из йоаеш волаш вола саг, Дала цу тайпа саг зехьа воалавергва. Геттара а чӀоагӀа вай мехкахошта хала долча гӀулакхех да мархий ха дӀайолаелча хӀама йохкача наха лакхдеш дола мехаш. Шоаш хинначул шозза-кхозза дукхагӀа дехаш хул цхьайола хӀамаш. Мехкахой, вайна юкъе дукха ба таро йоаца миска нах, дукха хана денз да дӀаваьнна бойлахь биса дезал, могаш боацараш. Бусалба сага аьттув яр, цунгарча хьалах кхеташ хилар, мел беркат шийна тӀехьа лоацаш да, дийцар дийшача саго. Мархий бутт хьатӀабеча, из ший доаккхаш хинначул хӀамал, кхы а сов оалаш хӀаман, 100 процент, 200 процент ший доаккхаш долча хӀаман мах ӀотӀабетташ, уж хӀамаш леладар наха хало яр, из нийса дац. Наха аьттув яр, хӀана, «يسروا ولا تعسروا», йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Наха аьттув еш хила, хало еш ма хила наха. Хьайна цох пайда тӀера боагӀаш хилча, кӀезига ӀотӀатехача, хьона цох пайда хулаш хилча, из пайда хьаэцаш, иштта дӀабахийта беза болх. Беркат дергда царна цунгахь. ХӀана аьлча, наха паргӀато ярах цо, наха цо аьттув ярах, из цунна Дала беркат дергда цунгахь. ХӀана аьлча, Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «Къематдийнахьа базархой къинош даь болаш гӀовтабергба уж», аьннад. Даьлах кхераш хиннараш мел боацараш, йоах, дика деш хиннабараш мел боацараш а, шоай базаргахь бакълийна хинна мел боацараш а, йоах. ДӀахо бараш а базархой къематдийнахьа къинош долаш гӀовтабергба уж, йоах. ХӀана аьлча, цу базарца цхьана сагагахь дукха хӀамаш доаландаь. Аз дув буаш, къар дув буаш, харц дувнаш дуаш, аз укх мехка хьаийцаяр, ер мара ӀотӀа ма дегӀабац, аз ер мара хинна ма дац яхаш, къар дувнаш дуаш хул, харцо ювцаш хул. ТӀаккха цунгахь дуккха а къинош хьадоладаьр, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, къематдийнахьа иштта гӀовтабергба уж, Даьлах кхераш хиннараш мел боацараш а, дика хӀама деш хинна мел боацараш а, бакълувш хиннабараш мел боацараш а. Цудухьа сага АллахӀа ма йий беркат хьалуш вар. АллахӀа кара ма дий дика хӀама а, ше мел дола хӀама а, вай рузкъа дебадар а. Цудухьа сага Даьла духьа ше хьадеш дола хӀама ӀотӀа-ӀотӀа, кӀезига ӀотӀатеха наха аьттув яь волча сага Дала къематдийнахьа цунна аьттув ергья. Сага гӀайгӀа дӀаайъяь волча сага къематдийнахьа цун гӀайгӀанах гӀайгӀа дӀаайъергья Дала. Иштта паргӀато хургья цунна. вай мехкахошка ала ловр сона. Дукха нах ба, декхараш доахкаш нах ба. Декхар дӀадала вӀаштӀехьадоацаш нах ба. Дукха таронаш йоацаш нах ба. Цу таро йоацаш болча наха, базар еш волча саго, хӀама дохкаш волча саго, царца царна атто яр дехаргдар аз. ХӀана аьлча декхар доалаш волча сага цун декхара, цун къинтӀера валар, цхьан дакъа къинтӀера ваьнна а, е цун декхар тӀехьататта цун паргӀато яь а. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, декхар доалаш волча сага из цо цун хай тӀехьататтача, е цо цун гешт дича, Дала къематдийнахьа ший Ӏи мара кхы Ӏи доацача дийнахьа ший Ӏин кӀал вугаргва из, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ма дукха хӀама шийна чуозаш ба мархий бутт. Цхьа дог хьоасташ, сатийна сабаре я массанахьа. Геттара чӀоагӀа гӀадвугаш да ер бутт лорабераш хӀара шера дукхагӀа хилар, диза латтача маьждиге хоза сурт. Хоза къам да вай дар, хоза сибаташ долаш кхеллад вай АллахӀо. ВӀаший къахетаме дог лазаш вай хуле, Дала а къахетам бергба вайх. Оаха чӀоагӀа дехар ду вай мехкахошка тхай передаче гӀолла иман, сабар, безам лорабеш дӀачакхдалар. Къаьстта хӀама йохкача нахага мехаш лакх ца дар. Тахан Даьла ший духьа аьнна нигат яь, укх езача хана вай дӀахьекха дикал, камоаршал АллахӀо доккхача ирзаца духьалйоалаергья вайна. Дагалаца вай, мишта ваха веза дунен тӀа аьлча, бийса а яьккха, Ӏуйрийна дӀаводаш вола хьаьша санна вахалахь аьнна дешаш. Мархий бетта чухь камаьрша хилар, камоаршало йоаржаяр, нахага, мискача нахага хьажар, бой дог хьастар, царга марха дастийтар, из чӀоагӀа деза долаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, сагага марха даьстийта волаш вола саг, аьннад. Цун марха даьста волаш вола саг, марха долаш хинна волаш вола сагага марха даьстача цо, цун марханах хӀама эша ца луш, цу марха дастийтарах, цу марха кхаьбача сага хулаш йола йоал укх марха даьстийта волаш вола сага хургья, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа из йоал марха кхаьбача сага хулаш йола йоал сага хулаш хилча, из кхаь сагага даьстийта, пхи сагага даьстийта, 10 сагага даьстийта, хурмас даьстийта, царна марха даьстийтача, мискача наха дог хьастача, из еза йолаш йола Ӏамал я из. Укх мархий бетта камаьрша хила веза саг ва, боашца камаьрша хила, къемат болаш болча нахаца, мискача нахаца, царца камаьрша хила везаш, цар дог хьаста дезаш, мец бита йиш йоацаш. Цудухьа вай бусалба динагахьа мархий сахь юкъе даьккхад Элчано, صلى الله عليه وسلم, мархий сахь дала дезаш. Цу Ӏийдан дийнахьа къе нах, миска нах, уж моцал болаш, нахагара хӀаманга дог доахаш, уж цар гу боахаш, уж хургбоацаш, иштта мархий сахь да вайна. Хьалхардар дар аз, мархий бутт АллахӀо къоабал болба вайна ер, ер доккха совгӀат да вайна ер, хьатӀакхаччалца вай дахар а, ер юха хьатӀабаллалца вай дахийта а АллахӀо низ лолба вайна, ер атта дӀачакхбала низ лолба вайна кхаба а. Наькъа лелачарга дар аз кӀезига машен шортта хехкар а, шоайла вӀаший харцо хургйоацаш, вӀаший къинтӀера дайна вай могаш-маьрша долаш дахар, сабаре хилар чӀоагӀа дика хетар сона. Вай массане доккхал де деза, чӀоагӀа доккха совгӀат да вай бутт хьатӀабар. Вай сабаре хиларе, вай шортта хиларе, иштта вай бутт дӀахьоре, могаш-маьрша болаш юха вайна хьатӀабоагӀаргболаш яр. Иштта дехар дар са мехкача нахага. Дала къоабал болба вайна мархий бутт, боагӀача бесса хам бе Дала низ лолба вай массане. Дала ираз долаш, беркате, гӀоза, маьрша, массаварга товраца вахаргволаш, бусалба мел вар гӀоза, маьрша хургволаш, цу товраш вайна юкъера дӀа а даьнна, гӀоза, маьрша боалба вайна юха хьатӀабоагӀаш бола парз мархий бутт. Ер а гӀоза, маьрша, цу товр доацаш дӀагӀолба вайна Везан Даьла кхы. Иман чу боагӀалба вайна бусалба нах. Мехкахой, Дала къоабал хилба шун мархий бутт. Илас хилча массанена. Хеталу, ма хоза а кхелла дуне, АллахӀа безача наькъа тӀара ца а воалаш, дӀаваха ховчо аьнна. Лелае езача тайпара Даьла духьа лелаераш, нахацара гӀулакх лорадераш совбоалда вайна юкъе. Къахетаме волча АллахӀо тоадолда вай мехкара хьал, цӀен юкъера гӀулакх. Къахетаме волча АллахӀо низ лолба вайна массанена вайга долчун хоастам бе. Жоп лолда вай дуӀашта, иман чӀоагӀа луш дӀачакхдоалда вайна хӀара ди. الضياء رمضان يا خير الشهور.